işçi olmayacağız. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Ahmet Yıldız, Adana'da çalıştığı plastik fabrikasında, pres makinesinde kafası ezilerek hayatını kaybetti. Sadece 13 yaşındaki Ahmet Yıldız'ın hayatının bedeli günde sadece 18 liraydı. Ahmet Yıldız'ın katili çocukları, çocuk işçileri ucuz iş gücü olarak gören, bizi derslikler yerine fabrika atölyelerine sıkıştıran AKP hükümetidir. Adalet, özgürlük için devlis. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük Sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Katillerden hesap soracağız. katillerden hesap soracağız. Katillerden hesap soracağız. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. 68'den 2000'lere bir tutkudur devlis mücadelede. 68'den 2000'lere adalet, özgürlük için devlis. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük Sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Fabrikaya değil, okula gitmek istiyoruz. Katillerden hesap soracağız. katillerden hesap soracağız. Katillerden hesap soracağız. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. Adalının yolunda devlis dimdik ayakta. 68'den 2000'lere bir tutkudur devlis mücadelede. 68'den 2000'lere Bilimsel ana dilde eğitim. eşit, parasız, bilimsel ana dilde eğitim. Eşit, parasız, bilimsel ana dilde eğitim. Susmayacak, devlis susmadı, susmayacak. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Özgürlük sokakta, devlis kavgada. Eşitlik, adalet, özgürlük için devlis. Eşitlik, adalet, özgürlük için devlis. Eşitlik, adalet, özgürlük için devlis. 4+4'lerde her
türlü sıkıntılarda, Ahmet'in ölümünde hep haykırdık. AKP hükümeti ve onun polisi hep saldırdı üstümüze. Şimdi üstümüze saldırmıyorlar. Saldıramıyorlar. Biliyoruz. Haklıyız. Çünkü meşru olan biziz. Çünkü biz eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Çünkü biliyorlar. Devlet asla susmadı, asla susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet kavgada, Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Makinesine kafasını sıkıştırarak hayatını kaybetmişti. 13 yaşındaki Ahmet, hayatının bedeli sadece günlük 18 lira olarak biçilmişti. Ahmet'in katilleri yerine fabrika atölyelerine sıkıştıran, çocuk işçileri ucuz iş gücü olarak gören AKP hükümetidir. Biz hayatımıza bedel biçmiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Çocuk işçi olmayacağız. Çocuk işçiliğe, AKP hükümetine karşı bir şey yapmalı diyoruz. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. AKP bizden korkuyor. Polis bizden korkuyor. Çünkü biz eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Çünkü biz susmuyoruz. Çünkü biz hakkımız olanı alıyoruz. Bizler Ahmet'in, 13 yaşındaki Ahmet'in cinayetine sessiz kalmıyoruz. Bizler bunu protesto ediyoruz. Biz susmayacağız. 68'den 2000'lere kadar devlet susmadı. Asla da susmayacak. Adanın yolunda bilmeden, yıkılmadan ilerlemeye devam edecek. Adanın yolunda devlet dimdik ayakta. Adanın yolunda, devlet dimdik ayakta. Adanın yolunda, devlet dimdik ayakta. Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Yoksa gözaltı yaparız. Çocuk işçi olmayacağız. Çocuk işçi olmayacağız. Çocuk işçi olmayacağız. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. Adalet, özgürlük istiyoruz. Gençler, eyleme Biz son verin. bu eyleme son vermeyeceğiz. Dikkat Biz ediyorum. susmadık, Gözaltı yaparız. susmayacağız. Bizi gözaltılarla korkutmaya çalışabilirsiniz. Devleti yıldıramayacaksınız. Biz çocuk işçi olmayacağız. İşçi cinayetlerine izin vermeyeceğiz. Biz yılmayacağız. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Komiserim. Özgürlük Arkadaşlar şöyle bir şey sokakta, devlet kavgada. Açılarak beyler. Özgürlük sokakta, devlet kavgada. Gel böyle. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Eşitlik, adalet, özgürlük istiyoruz. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı, susmayacak. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Yavaş arkadaşlar. Tamam. Yavaş arkadaşlar. Tamam. Hadi. Tamam arkadaşlar. Ürünler geçsin, özel geçsin. Gel buraya. Hadi bakalım. Televizyona çıkıyoruz. Hadi bakalım. Gel şurada otur. Geç aracı. Doğru durmuyor. Şu an buradan ayrılmış.